caracol anuncia que Chichiní el sol se oculta tras la montaña. Se hace presente el oscuro manto de Tezcatlipoca y trata de cubrir el cielo, pero Pam, la luna buena, aparece retadora y refleja la luz del cansado sol para que brillen intensamente las piedras preciosas del paraje y el Tajín no quede en penumbras. Así, la serpiente emplumada Iztaccurúa hace sonar sus cascabeles para despertar al sol diariamente y el Totonacapan brille por siempre. Somos una raza respetuosa de nuestras tradiciones, nuestro culto, nuestros dioses y nuestros muertos. Adoramos al sol, la luna, la lluvia, el trueno y el rayo. Obedecemos las señales que nos llegan a través de la naturaleza y nos beneficiamos con la semilla que nos da el fruto que comemos. Padecemos el castigo que merecemos cuando los dioses están enojados. Y ofrecemos culto, danza y sacrificio para mitigar su sed. Sembramos el maíz para calmar su hambre y ofrendamos el fuego en señal de adoración y de respeto. Nos encontramos en la ciudad de humaredas, en el Tajín, la ciudad del trueno y el rayo. Los 12 tajines presentes rinden tributo de adoración y culto a la naturaleza. Sus ritos y sus danzas son destinadas a la buena cosecha y a contener la ira de los dioses mayores. Aprendiendo a controlar los fenómenos naturales y por el rayo conocen el fuego. Era como tener el sol eternamente. Recibimos su cálido calor y aprendimos a usarlo en beneficio nuestro. El fuego es parte esencial de nuestra cultura. Simboliza al sol y su luz eterna que brilla por siempre. Totalmente opuesta al culto de los sacerdotes vestidos de negro y adoradores de la oscuridad. La eterna dualidad entre el bien y el mal, representada con el día y la noche. Un fuego nuevo que nace en el Tajín y que da vida de luz y opaca la sombra. Un fuego nuevo que nace del rayo, un regalo de los dioses. Aprendimos a vivir con él y nos convertimos en la raza que brilla, la raza de bronce, una raza que vive y que vivirá eternamente. Pequeños espíritus brillantes titilan en la oscura noche. Teas encendidas proyectan sombras. Antorchas brillantes indican el camino. La ceremonia da inicio. Destellos de luz roja y naranja titilan al compás del viento, tratando de apagarlos como si la oscuridad soplara escondida para hacerse presente. El fuego nuevo ha llegado. Fue arduo el camino. Entre negros espíritus te abriste paso. Tú eres el elegido quien trae la luz de esperanza a este pueblo, el pueblo favorecido por los dioses.